teka tutabuati gitike asto yora tumere go ande tayo yana to siekere airlocked landlocked amara tige kigyoka kegere abantu baito tuororoberane na to rehabilitate yakuga gasuneka go back to where it is tigana nebiti ebye binyito gona kubuna toirane turakura negitigi ya suneka bondege size ya suneka butuke bogocha ubumbuto isaine for now eko chibese chitu chiabere sank there and I don't see a reason why umuntu agucha gotorandelinga bono egitike inekere condemned helicopter tekogwo enjereto na kurutana na igaba bunge abarayi bagusino kageto murai onono yo chikoru chibesa na chikoru bwangoiga mbura ago enjoy yakero tokuna wakana igoma etebes bese teyo ya ruru bona se budget yasome tuetwaitetie bese chiageti kikendege inchiyo kucha kusi ne sababu kitabere tyo ngeringa sironga yatebe tunga tigatora aliki ya sande torora gosinaragi ya kubwa sironga ikabe kwetiro ikotokarusi kupara na bwa tete nyinge